الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم منها. وبعد. الرحمن على العرش استوى كما أخبر، وعلى الوجه الذي أراد، وبالمعنى الذي قال، وبالكيف الذي هو أعلم. هو الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، ولا ينام الله سبحانه وتعالى ولا ينبغي له أن ينام، بيده القسط يرفع ويخفض. حجابه نور، لو كشف الحجاب عن وجهه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فهو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فالاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة ومن الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ. وبعد. سلسلة دروس الوجيز في عقيدة السلف الصالح، يعني أهل السنة والجماعة، للشيخ عبد الله بن عبد الحميد الأثري حفظه الله. الدرس السادس. منتكني. نعم. الحمد لله، maremu, o na Alla tiga, o na kufa, o na mama tunka kebe, a ga n dara, a ga n xora, a ga wurugintaxu, a ga kallantaxu ti jatinŋa ila arsi xoren kamma. Tunka kebe, biten do xurayen do latoyen do tinte, a do gundon do bangen cugan bana Alla xore be maxa. A ga nta sankini, a ga nta mungunu fofo sabatinten ŋa maxa. Kitabi banganten noxon di, ken ŋa ni Lawhul Mahfuz. Tunka kebe a xeerunu, i ga ngaba hadamarenme nenen jatenden da, i ga ngaba hadamarenme paxala jakka baganden da. O ken tunka Alla ɲaagana kisiyen do nema, a do wurotuntaxun do kallantaxun po xoore. A na ken ɲa o xe fare senne fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a da dunkonu, da sahabanu, do sere su ga tokki da killen bate ti fisirontaxun ŋa. A sigen kota Alla ga no kahiya. O darsu tummundi ŋa, ken ŋa ni Wajiz fi aqidati salafi salih, kitabi gumen ŋa Abdallah ibn Abdul Hamid al-Athari, a ga da kitabe be dabari, ken kamma, Ahlu Sunna wal Jamaa, i daga killen kamma limanan ka ungollen di, wa darsu tummundi ŋa, i gonnati walaha tummundi. Na, ken kota o ɲi ga sigi noxun be ken ni, tawhidu rububiyya, o da ken ɲama, ken ga kebe konno, o da ken patanpanci, kitabu gumen digamen ŋa, a do tinto yaxe maxa to tuwaxun paxe. Ken go garni tawhidun noniya be di, ken ɲeni gajaŋen ga do tawhidu kebe batte, xonnaxun cu jonginten ŋa do tawhidu kebe batte, tawhidu kebe ga arjanna dunkon do jahannaba dunko, a gi bakka me yi, yo golle ke su na do ke ya batte, kafirun do silami sere su ma me soxi, taganden di kammu, taganden do ŋiɲen, taganden do tage honu tagande, a di warjaxande, a di xibaru ɲaxa bagandindana, sere su ma me kuta ken di, wa gollu ku, Alla baane be ga di dabari, ni ɲa a ken Alla baane da ni munda ken baane yi, problème ke haga giri yere ni. Yo tawhidun noni an pillandi, noni hillandi, ken ɲa ni tawhidul uluhiyya, batiyen tawhidu. Bi maana, Alla kamane gankaxu, be a ga ra komon taga ken xanne maxa, kudo komon na kati i ke Alla batta tayi, a ni rondi arjanna, i na xeerin kita duna a do laxara, a ni kisi jahannaba yi. Ke tawhidu be hay sehena kamma dina ɲimme ni kiye, ke ga suran maxa an kisi, ke ga ma suran maxa an taxe bono duna do laxara arno tangay. Na, kitabi gumelli, a ti, توحيد الألوهية مشتقة من كلمة إله. Ken digame a bugunte ɲana gelli digame di, kebe ga ni ilah. Ilahu ŋuren maniya, بمعنى المعبود المطاع. Kebe o ga batta, o ga walla da batte. أي المألوه مع المعبود، وهو شامل لكل ما يعبد. An ga na ti المألوه, Arabun xannen di, hoho ga batini a su wa xilli المألوه. Nxa, الإله الحق هو الله تعالى. Tonŋu ŋalla ni koyi, ken ni tunka kallaŋunte a wuruginte ŋi ila soxoren kamma. والآلهة الباطلة, a do gara ŋallanu benu soronŋa, التي تعبد من دون الله, ku benu soronŋi batta Alla taranŋa, kumpeti Alla nu. Hari gani xiri Alla nu ɲi, Alla nu ni. ولكن الإله الحق, nxa kebe gani bati kamannen tonŋu ɲimme yi, يجب, a wa wajibini, أن يكون خالقا, a na ɲa tagandana. Na toxo ti, kebe ga batini ho a na tagana. Makan moxo. Yali kebe ga ma tagandi, ken xa katta batiye xa mundini kan moxo, maxa batiye xa katta ɲana ken dangani kan moxo. Soronga hoho batta gelli Alla tana, i hoho mi yimmenu taga. Na wutu xaburanun ŋa, nan daga wara sere surun ŋa, nan daga wara gidun ŋa, nan daga wara yittun ŋa, nan daga wara sanun do xasunun ŋa, nan daga wara jinnanun do hadamarenmun ŋa, nan daga wara malikiyanun ŋa, nan daga wara annabi ɲimmun ŋa. Ku ho ga batini, ku ho mi yimme taga, Alla nda ku su taga. Donc Alla ga ni tagandana, ay ni kamanne. Hinu junan xawa na ɲa a ya dangani. Ya ti tonŋun ŋalla a wa wajibini a na ɲa tagandaana, sewa dangani, warjaxandaana, mudabbiran, a yi ni koman pinu ɲaxa bagandaana, wa alayhi muqtadiran, a ra wa koman pinun xa dangani. Idan, faman lam yakun kadhalik falaysa bi ilah. Wa gari ku maxan kutonu benu konno. Hibe ga ma ku maxan kutonu kita, an peti Alla yi. Alla nta an peti tagandaana yi. Seyintanda. Warjaxandaana hitanga. Hiya xa bagandaana hitanga. Alla nta komon dangani. An peti Alla yi. Yo ku maxan kutonu sabatini koy Alla baane. Aywa, wa in ubida zulman, hari ho tana ga na bati toɲaŋunde yaxe maxa do xenperan dangiye, a do sankuntaxu yaxe maxa, wa summiya ilahan, i ga ra ken xiri nanti Alla, falaysa bi ilahin, ken peti bati kamanne. Naam. Bati sasa, tawhidul uluhiyya, an ga na ɲa mulla na Alla batten tawhidun tu gajanga do kebe batte a ti, ken ɲa ni, wa ifradullahi ta'ala, ken ɲa ni na Allahu subhanahu wa ta'ala na bana gankaxu, bi af'alil ibadi, ti komon gollu. An ga ti rububiyya ni maniya, wa ifradullahi bi af'alihi. A digande pe. Na Alla bana gankaxu, nan toŋoni na Alla bana gankaxu ti yimme bane gollu. Tawhidu rububiyya ni Alla yimme bane golli. A ga ho dabarni. I taga honun xibarendi. Ken juni tawhidu rububiyya. Nga wo ga na ri tawhidul uluhiyya ŋa, wa ifradullahi ta'ala bi af'alil ibadi, komon na Alla bana gankaxu ti komaxun gollen ŋa, a na ɲa Alla bane da. Amma ga ɲa ho tana da. Wa yusamma aidan, o wa xilli xa nanti, tawhidul ibada, Alla batten tawhidu. Na toxo ti komen ga ho dabarni Alla da batiye ɲa ni. Komen ga ho dabarni Alla da batiye ɲa ni. A ti wa ma'nahu, a wure a ni, ken ga ni tawhidul uluhiyya ke, al-i'tiqadul jazimu, limanankaxun po sitinte, bi anna Allaha, na tu nanti Alla yi de, subhanahu wa ta'ala, sennaxun ŋa da a gan kallamutaxun ta. Huwa al-ilahul haqqu, na tafo an condommen ŋa non dunŋe nanti Alla, sennaxun ga tunka xoore kebe da wuruginten ŋa ni larsi xooren kamma ti jati, nanti a ya ni huwa al-ilahul haqqu, a ya ni tonŋun ŋa, tonŋun ŋa la bati kamannen ŋa la na ya yi, wala ilaha ghayruhu, bati kamanne tanantano a do batiye gan xawa a ga he. Tonŋu batta, tonŋu bati ho ga no ŋa ni, ken ni Alla. Ho tana nta sabatini gelli bati hoy Alla ga he. Ho tana ga bati Alla ga he, a su gare ɲa ni, kun battano ho ga kun batta, i nta kisini duna, i nta kisini laxara. Awa, i nti na hanaka. A ti wa kullu ma'budin siwahu batil, ho ga batini Alla ga he, a su nu gare ɲa. Garen bati ɲa ni, garen Allahu ɲa ni. Wa ifraduhu ta'ala bil ibada, na Alla bana gankaxu, a gan kallamunta, a gan ŋuruginta ti batiyen ŋa, wal khudu'i, a do maxa yanqayen ŋa Alla danŋa ni, wa ta'atil mutlaqa, a do batiyen cu ho fatama. Nangari, a yi na tawhidu ke ya wure konanda harsa. Na Alla bana gankaxu ti batiye, a do du maxa yanqaye, a do ho ga ni batiyen cu xenpa ga nta yi, ho ga ɲa Alla danŋa ni. Wa alla yushraka bihi ahadun ka'inan man kana. Wa alla yushraka bihi ahadun, ho maxa kahi Alla yi. Ka'inan man kana, ken ga ɲa ɲaŋi ho ho. Amma ga kahi Alla. Wala yusraf shay'un min al-ibadati li ghayrihi ta'ala. Aywa, fo tana maxa rage gelli batiyey na bugu Alla ne na jokkoy tage fo tana. Sallen nan xa na ɲa Alla da. Dukkoyintaxu ŋa na radi, an da mushrikaxun dabari. Na toxo ti hibe gan xa na ɲa Alla da, an da ko sere, an da dabari sere ta, an da ŋanni sere tana dangane, hari a ga na ɲi soron ga nta. Xirinde kata Alla yi, diinan golle su ga di xaranŋunde, an xawa ɲaana Alla da, ŋa ni ŋa na ɲa nanti na duna kita tay ma soro ɲanin ko, an da mushrikaaxun dabari. Alla ga no kisi ken. Aywa, laxaru xasen do hajun nan xawa jonkoyini koyi Alla he. An ga na daga laxaru xase katta hotanayi, nda batiye bugu, kebe gan xawa jonkoyini Alla yi, na wara katta taga hoyi, kebe a da ganta xawa, ken palle ni tora ɲeyi, battanan dangani. Naam, a ti, ولا يصرف شيء من العبادة لغيره تعالى. Fofo maxa wuti gelli bateyi a gan xawa ɲaana Alla da na ken jonkoyi katta hotana hibe ga ti Alla kallamunte ke. كالصلاة, komi salle. Salle ɲaana Alla baane ya da. والصيام, sumen xerexerene Alla baane ya da. Salle nta ɲaana sere dangani, sumen nta ɲaana sere da. والزكاة, jakka ŋa batiye ɲaani Alla nda taxundi a ɲaana Alla baane ya da. والحج, hiju ɲaana Alla baane ya da. والدعاء, hotanan maxa xiri, yaxandun bunŋa, a do lasamen ŋa, a ga nta ti Alla. Ke wure heti nanti hadamarenmen laga haju be ken ŋa di de. La. Lasame ra ŋa, a yaxen lanta bakka ŋa ma tambo ɲa wutu. Alla ɲa ga, a na sere kina ŋa, a na sere nondanda, sere be ga tambo rono ŋa, a ga nta n xugana, ma ga nta n torono. Naam. Duwanŋe, amma ga duwanŋe ni batiye ɲeyi, farin sallallahu alaihi wasallam, الدعاء مخ العبادة, duwanŋe ɲa Alla batten cembe. Ho, maxa jonkoyi katta tage hotane a ga nta ti إلا الله. Alla ga he. Aywa. والاستعانة, demay munden na maxa ɲa ti hotane a ga nta ti Alla ga he. إياك نعبد وإياك نستعين. Hari an ga na ɲa Alla batten dabarini, masalan, an ga mulla nan calli sasa, an ga ni nanti, اللهم إني أستعين بك في هذه العبادة. An ga ni, an condo mendi, Alla ŋa demay mundini tanke ŋa lay gelli ke Alla batte be barna dabari. Ken ɲa salle yo, ken ɲa sume, لأن الاستعانة في ذاتها عبادة. Na toxo ti na demay mundi Alla yimme, ken demay mundi yimme xa ni Alla batte go ay. Naam. Demay na maxa mundi fofoyi a ga nta ti Alla. وإذا استعنت فاستعن بالله. Hari na ken ɲa ko sallallahu alaihi wasallam, a ti an ga na demay mundi en dabari, an na demay mundi Alla. Li kunŋutu an na rin pare ŋa, hadamarenmen la ke ŋa. An mobili lo ŋa, hadamarenmen la ke ŋa. Xa wo ga bugu hadamarenmen cemben da to a ŋun noxondi, ken jonkoyini Alla baane, ken ta muni hotana yi. Soro benu ga daga na modi ne ŋa ni, n dema lemmen ma yaxi, mushrikaaxu ɲa ni, an ni lemmen yaxindi, hibe ga seren bakka diina noxondi. N dema an nin kina raga an na kini ŋa nin xanu, mushrikaaxu ɲa ni kusu, hibenu raga hadamarenmen diinan bondi. Warjaxen xote ɲa ni, n dema an nin ŋarjaxen ɲuruwandi, kusu ni mushrikaaxu ɲa yi, i ga seren diinan ŋa, i ga bonondi, i ga ɲaana kafiri ŋa, nan bugu silaamaaxu noxondi. Arno tangay. A ti والنذر, a do tegumme. N ga na kende su, min ga ra gumbo xurusi, deben jinnanun da ma, deben taxanun da, la, ken kabante ɲa ni, ken taxawa, tegumme ɲaana Alla baane ya da. والذبح, a do xurusinde. Nan xurusindi jinnan dangani, mushrikaaxu ɲa ni, a nan bagandi silaamaaxu ɲa noxondi. Nan xurusindi xaburan da, an ga xurusindi ho jango jada, digame do he maxa Alla ga he, awa an silaamaaxun bondini, awa an bagandi silaamaaxun noxondi lewo. والتوكل, nan tuge Alla kamma, nan tuge Alla kamma, awa ɲaana ti finu hilli. Limanankaxu sondomen nan jongi ti Alla, comme Ibnul Qayyim al-Jawzi ga da ko moxon be, rahimahullah, sondomen jongiyen cuna ɲa ti Alla ya maxa mile katta taga hoyi, a ga na mile katta taga hoyi, ken ŋa ko nanti naxa sello limanankaxu noxondi. Hillandin ni kannuwa, sufu benu ga hadamarenmen ŋa kun nan tigi ti sababunu ŋa. Tawakkulu ɲaana ti kuni hinu hille. Sondomen nan jongi Alla yi, suhun nan tigi ti sababu. Baane su ga na bono, tawakkulu ma siro. Sondomen ga na jongi ho tana Alla ga, a ga tigi ti sababu nu ŋa, tawakkulu bona maxa. Sondomen ga na jongi Alla ga bara sababu nu lagana, tawakkulu bona maxa. An ni hilli su wa dabarini, Alla ga kebe ɲaana, a na ken dabari. Naam. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Tawakkulun peti, nan daga taxu, nan bara gollini ti Alla ni ŋarjaxa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a tugante ɲi Alla kamma nan xoto be su yi, nxa ken da siki a ga na gajallara ŋa, a ga nti mexen doro ke londini, a ga nti kafa ŋutu. A yi yokun cu timmante ŋutu, a daga na gajallara. Naam. A ti والخوف, kannen na ɲa Alla baane ya da, والرجاء, a do jikken na ɲa Alla kamma. Ko a ni kanpon pilli be mumini ga birene te, baane su ga na bono, a nta sorono maxa. Ɲa kannen noxondi maxa sago Alla yi. Ɲa jikken noxondi, an jikken na maxa kuti bakka Alla yi. A ti والحب, an na Alla xanu nan xoto hohoyi, ken palle an na faren xa xanu. Alla xanuye, hoho ga na dangi ken di, an ta ɲaana fisire komen maxa. Ken ɲa na Alla ga ti, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا. Awa gelli soron ŋa, wo benu ga fo tana tigitini kamanne yi, i gi batta kebe ga heti Alla yi. يحبونهم كحب الله, i wi xanna xo mi ga Alla xanna moxo men, xa Alla ti والذين آمنوا, ku benu ga tonŋondi ti Alla, أشد حبا لله, kun ŋa i xanuye ɲan xoto Alla da na, i xanuye ɲan xoto nta katta Alla dina nta hohoyi. I walla mulla nan xoto i meremu, i me yonkinu, dinanti remu, dinanti naburo, dinanti hohoyi. Alla dangi halle wa fare mulla nan xoti i me di, i korondu, i naburundu, i hohoyi. Na. A ti والخشية, khashiya ndo khawfun ta bana, الخشية, ken ɲa na مع العلم, nan kanu Alla yi ka hini tuwaxu ŋa. إنما يخشى الله من عباده العلماء. والتذلل, a do du maxa yanqayen do du loxoyen do du jasiye, du o nanti doro komaxu. والتذلل, a do komen ko moxo, komaxun po maxa yanqante na ɲa Alla da. Komen na maxa yanqa Alla da ŋa ni ti maxa yanqaye mpatamancuwa na lawara ma sujudiye ŋa. Xurunguro ge Alla mbatten none a suwaro na di. وغيرها من أنواع العبادة. Aywa, kun xa di tananun ŋa gelli Alla mbattun nonun ŋa, الظاهرة, ku benu ga ni ho sella duganko ŋa, والباطنة, a do noxo duganko. وأن يعبد الله بالحب, a na Alla Taala batu, بالحب, ti xanuyen ŋa, والتعظيم, a do dorontaxu, والخوف, a do kanuye. والرجاء جميعا, a na Alla batu ti xanuye, kanne, a do jikke, o da ta'zimun ka hayya, na ri ti komen na Alla batu ka hini Alla xoren da doroyen ŋa noxon. Naam. A ti, وعبادته ببعضها دون بعض ضلال. وعبادته, na Alla batu sa, ببعضها, o haga giri ku benu bana be su konnanda. Na yogonu wutu, na yogonu toxo, sankuntaxu ɲeni. Masala, yogo nanti ke a sumunu, i wa sallini, i wa jakkana, nxa i ke ga na i ɲagandini, i daga na xabura yogo a ɲaga. Keni musirkaxu ɲi, ken nta ho sorona. Ho ga koni sasankunu nanti batiye. Ku bana be an ga na ku jonko i tage ho suyi, sankuntaxu ngolle ɲeni. An ga nta to Alla rawan toxono ŋani. Xa tuwaxun palle an nta toxono de. Ma an ga na tubi na wara, an ga na kara kamma musirkaxu ŋa, an nta kisini. قال الله تبارك وتعالى, Alla ti, tunkan xeerin ga ba gan kallamunta, إياك نعبد وإياك نستعين. An ke ŋa Alla, o nan baane a xere xerene ti batiye, o nan baane a xere xerene ti demaye. وقال تعالى, Alla ti, ومن يدع مع الله إلها آخر. Sere be tana ga na fo tana bati kappe Alla yi. لا برهان له به. Dalle ga nta maxa ken bati ho batiyen noxon di. فإنما حسابه عند ربه. Ken kamaŋa, an na to a korosinde, a wa Alla noxun ŋa de, ken beti korosindi bucinne goyi. إنه لا يفلح الكافرون. An na tu nanti, siran kafirinun ŋa, komo benu ga ɲa fisiru ŋallun ŋa, bati honu benu ga n xawa ɲa, batiyu benu ga n xawa ɲaana Alla da, i ga ra ken jonko Alla taga honun ŋa, kumpeti kisano laxara kota, sasa an da digame ke wure hamu nanti, batiyu benu su ga n xawa ɲaana Alla da, an ga na i ragani jonko i katta taga honun ŋa, kisiyen nta ɲaana an danŋani, a wa komen xa ɲaana kafirin ŋa, Alla ga no tangayi. Ken ŋa ni mushrikaaxun gollun ŋa. A ti وتوحيد العبادة. A ti Alla n batten tawhidu, ke be ga ni tawhidul uluhiyya. من أجله, a ken ɲa sababun da sa, خلق الله الجن والإنس. Alla ga ra jinna do hadama taga. قال الله تعالى, tunkan Alla ga n kallamuta ga ŋuruginta ila arsin kamma senna wunga da, a ti, وما خلقت الجن, ma jinna taga, والإنس, a do hadamarenme mi taga fofoyi, إلا ليعبدون, a ga nta tini ke Alla batu. A ti, وهو أول الدين. Kitabu gumen ti tawhidu ke be wa haya kamma de, diina ɲimme joppaden ni a ya yi, وآخره, diinan xalagaren ni a ya yi. Nangari. Xey fare su ga ri, a di soron xey, a di xiri katta kannuwa, a di xiri katta ke. Duna lagaren ga na tinto, faren da ko sol sila hadisen di, nanti duna lagaren ga na tinto, hadamarenmu ŋa ni sanki, sallen ŋa bakkano, hoho wa bakkano ŋa ni, hoho nta ga toxo ŋiɲe ɲaxen kamma, an ga ri ni xirisi xasen ŋa, ken xirisi xase watini, i ke da mugu gelli kismanu kismanu, kun ga konni da ŋa ni, nanti لا إله إلا الله. Ken ga ɲi ni diinan xibaaren cu san. Kun coro banan bano xa ntini لا إله إلا الله, i wa ken tu. Donc, sahaban ne ke ti Huzaifa ibn al-Yaman dangani, yali لا إله إلا الله wi kisini wa, a ta wi kisini. A ga ra soro hanon kisi moxo be, faren diina, faren li haqatin ŋa sallallahu alaihi wasallam, do salle do sume ga yan xana. A ga ra kun kisi moxo be, ku jamal lagaru benu ga sallen do diinan poho ga duguteni ya ma لا إله إلا الله bane gi maxa, a wi xa kisini. Na. Donc, ken di, tawhidu ke di hibu cinni, Alla ga na tuwaxun no do da. A ti, وهو أول الدين, a ya ni diina mpana. وآخره, a ya na lagare. Diinan joppe ta ya a lagarna ya. وظاهره, aywa, a ya ni sella du gankin ŋa de. وباطنه, a ya limanankaxun nan xa ɲaana komen pon noxon di a ga kisini. وهو أول دعوة الرسل, a ya ni xefaru i dawan po hana hana, وآخرها, a da lagare. ولأجله, na li tawhidu ke da sa, أرسلت الرسل, xefarun xeyi, وأنزلت الكتب, kitabun ɲanka, وسلت سيوف الجهاد, jihadun kahanun bosi, kafirin do silaminun naxa. وفرق بين المؤمنين والكافرين, ke tawhidun xibare, ke لا إله إلا الله ɲa sababu wa na mu'minun do kafirun bagu me di. وبين أهل الجنة وأهل النار. A ya nda arjanna dunko, a do yimbe dunko bagu me di, Alla ga no kisi yimbe dunko ngollun ŋa, a do yimbe ɲimme. A ti, وهو معنى قول الله تعالى, a ya ni Alla digame ke wure, لا إله إلا الله. Nangari, Alla digame ke be ga ni لا إله إلا الله, Surat Muhammad, واعلم أنه لا إله إلا الله. A ya wure ni ken ŋa de. A ti, وتوحيد الألوهية. لا إله إلا الله wure ni maniya. Bati kamannen nta do tonŋu batiye ga n xawa. إلا الله, a ga nta ti Alla bane. Kapallemman nta yi, lemmen nta maxa, yaxaren nta maxa, demandaana nta yi, hinkoyindaana lemman nta yi, a bane ni i xallen ŋa, komen cu ni kome ya yi, a danŋa ni ke be ga liŋa da a wa ɲaana, i ya toɲaŋunde kamma ya ti, xeeri bane ya ni tunkan gollen ŋa, tooran nta noxon di, bonen nta noxon di. A ti wa tawhidul uluhiyya. A ti ke tawhidul uluhiyya be ha kamma de. Wa ma da'a ilayhi jami'ur rusul. Xa i farun cu xirindi katta tawhidu ke be a ni. Wa inkaruhu, ke tawhidu xonnaaxun ŋa sa, wallazi awrada al umama as-sabiqa. Manto hananu, ummato hananu benu ga dangi, tawhidu ken na kariye ɲa nda kun kamanun ɲanqandi mawarid al halaki, gelli halakiyen dingiranun ŋa. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, tunkan Alla ti, a ga n kallamuta xeerin ga n gabanta, wa ma arsalna min qablika min rasul, o ma xa i fare su xeyi an ken kaane Muhammadu, illa nuhi ilayhi, a ga nta ti o ga xeyindi, o ga xeye ŋal, o ga wahayu ɲanqandi katta i na fara naxu ŋa ray. Nanti annahu la ilaha illa ana. Aywa, nanti bati kamanne tanantana a ga nta ti ke Alla ga hede, fa'buduni, xa di batu. Bati kamanne tananta Alla ga he, xa da Alla batu. Wa tawhidur rububiyya, a ti tawhidur rububiyya ke be o ga dangay halle, mustalzimu tawhidal uluhiyya, a ken ɲa na komen lajamindini, an ga duŋe ti tawhidur rububiyya ŋa ta, tawhidur rububiyya n xa ga lajamini ke be, an na Alla baane batu. Parce que an ti ho ho a ya nda dabari. Ha? I telle do me, an ga duŋe ke baane, wajibi ɲa na Alla nta bakka. An ga ti ho ho na yi. Batiyen xa, an ken xa ho ga na yi, an ken xa ne a tage ho ɲi. A ga ra ke be munda an ken nan ta an ken na ɲi da, an ken xa ra katti ken ɲa na ho tana da kam moxo, tawhidu ŋa soro nan moxo. La. Donc, an ga duŋe tawhidu rububiyya ŋa ta, wajibi ɲa na nan duŋe ti uluhiyya. A ti, li anna man aqarra bi rububiyyati Llahi. Na toxo ti sere su ga ra sabatindi, Alla gollun sabatindi, a ya ni tagandaana, a ya ni warjaxandaana, a ya ni kallaana, a ya ni birandaana. An ga ra ken sabatindi, lazimahu an ya'buda Allaha wahda. A wajibini sasa an na Alla baane batu. An ta ya n tagandi. A ya ni warjaxandaana. A ya no kalli. A ya no birandini. Sasa gella ya ga ke su dabarni. Ama wajibi ke ta an na baane batu. La sharika lahu wala yushrika bihi ahada. Lazimahu an ya'buda Allah wahda. A wajibini an ga ra tawhidu rububiyya ken sabatindi. A wajibini sasa an na Alla baane batu. Wala yushrika bihi ahadan, an na maxa fofo kahu Alla. Li'anna al-mushrikin, an na tu mushrikinu ŋa sa, lam ya'budu ilahan wahida, i ku ma Alla baane batu de. Wa ankaru, i da na kari xa, an yakuna Allahu ta'ala, i kun da na kari Alla kallamuta xoore ke be ga kammundi, a na ɲa mustahiqqun lil ibada, i kun da na kari Alla do batiye, nan ta baane a do ken nan xaba wahdahu, a baane la sharika lahu, kafalle mantayi, i kun da ken na kari. Na i kun da na kari, nan ti na bati ku mo ɲa Alla ra kafalle mantayi, ku ma duŋe ken ŋa. Wa innama abadu alihatan muta'addida. I kun da Alla gabu, gabu, gabu ɲa batu. Alkaba yimme, mani me ɲi no. A noxon da sella, 350. Yo ke su batta. Donc, baane ma ɲi ku ɲi menu maxa. A ti wa za'amu, i da jamuntanko, annaha, nan ti dan ko Alla no hay tuqarribuhum ila Allahi zulfa, i mono no ku nan ti ko a ni kun tiyondini Alla i tintoyi. Wa hum ma'a zalik. I ku ɲi men nan kay ke suisa. Mu'tarifuna. I duŋanten ŋa tayi, bi annaha la tadurru wala tanfa, nan ti i ga kubenu batta gelli Alla tana, i nta ho torono, i nta ho nahana. Lizalik, na likken da sa, lam yaj'alhum Allahu subhanahu wa ta'ala, tunkan Alla ga n kallaŋu ta mi ɲa, mu'minina, mu'mininuwa, ragma i'tirafihim bi tawhid rububiyya. Hari i ga ra tawhid rububiyya ke kelli manan ka ungi maxa i ga ra ken sabatindi, Alla mi kisi. Na toxoti tawhidul uluhiyya i bara dabar. Bal ja'alahum fi idadil kafirina, Alla di ɲa kafirun ɲi. Bi ishrakihim, ti i shirkun gollen ŋa, ghayrahu fil ibada, i duŋe nan ti Alla nda ho taga n xa batiye, i ga ma duŋe ken xerexerene Alla baane da, Alla di ro kafirun noxon di, parce que i da ho tana kahu Alla. A ti li annahu man kana rabban khaliqan raziqan, li annahu annatu man kana rabban, ke be ga na ɲa Kamanne, khaliqan tagandanai, raziqan warjagandanai, malikan marandananga, mutasarrifan, kebe gani illa illandane komon xibarendi, muhiyan, a ga ŋalindindini, mumitan, a ga karindini, mawsufan, kebe maxan kutuntengani, bikulli sifatil kamali, ti timmantaxun maxan kutoncuwa, wa munazzahan, a tunka kebe xa senontengani, min kulli naqsin wa aibin, gelli naxasiye do lebu suyi, biyadihi kullu shay'in, hoho ga ken Alla maxa, wajaba, ke su gani tunka be, wajaba an yakuna ilahan wahida, a wajabi kena ɲa bati kaman bane, la sharika lahu, aywa, kapallen mantai. Wala tusrafu al-ibadatu, aywa, batiyen xantaragene nan jonkoyi katta fotanayi, illa lahu subhanahu wa ta'ala, gantati nan ɲa a ken Alla bane da, tunka kebe senna ungada. Ati wa min huna, ati gelli ke dingira isa, yakhtalifu mu'taqadu ahli sunna wal jama'a, ahlu sunna wal jama'a, i kun daga kille, ado seretana daga killen ga me soxini an ghayrihim, gelli tananunga fi tawhidul uluhiyya, tawhidul uluhiyya babunga, fahum la ya'nuna, i kun ta tini tawhidul uluhiyya nga kama ya'ni al ba'du, comme yogonu ga tini, anna ma'na la ilaha illa Allah, nanti la ilaha illa Allah wuriyani, annahu la khaliqa, nanti tagandananta, wala raziqa, nanti warjagandananta, illa Allah, gantati Allah, fa hasb, dagana, dagana, la, ke suweti tawhidul uluhiyya wuri. Allah ni tagandana, a ni karndana, a ni wullindana, ke suweti la ilaha illa Allah, ke suni tawhidur rububiyya ni. Sere be gana tafsiru, ke moxo di, a da xatawun dabari, a da sankuntaxun dabari. Naam, na toxo ti keni tawhidu rububiyya ɲa wure. Xa ho gani la ilaha illallah, ke mutundini komon gollun bane. Komon komo gankaxu Allah da. Mais hibe gani Allah yimme gollenga, la tawhidul uluhiyya a tafsirun beti kenga. Na toxo di, batiye, komo ɲa golle ni kenga, komo ɲana kende barni, izan Allah gollen do komon gollu inta ɲana bane. Naam. Ati bal inna tawhid al uluhiyya, ati annatu tawhidul uluhiyya, anta la yatahaqqaq indahum, aywa, ati anta sirono i kun noxunga, sere su maxa, yani ahlu sunna wal jamaa noxunga, tawhidul uluhiyya nta sabatini sere su maxa, illa bi tahqiqi ma'na shahadati an la ilaha illallah. Mangana sede nga nanti bati kamannen tano, ado tongu bati gan xawa gantati Allah, mangana ken sabatindi, angana ken sabatindi haqqat me kunga tunu nanti tawhidu ngam maxa. Naam. Ay la ma'buda bi haqqin illa Allah. Awriyani, bati kamannen ta tongu batiye, a da gan xawa gantati Allah. Tongu bati honta, a gantati Allah. Wa ma'na hadha at-tawhid, ati ke tawhidu wuresa, anna tawhidul uluhiyya, nanti tawhidul uluhiyya ɲani, yaqtadi ifrad Allah wahdahu, awriyani, nanti, nan kutundi, nan kiti, na Allah bane bana gankaxu bil ibadati batiye. Wal ibadatu, ati Allah batten xa, ken xa ɲana ti mani xa do maniya, hay kuɲa konnanda. Takunu bi qawlil qalbi, awa ɲana ti sondomme ndigamen ŋa, sondomme ndigamen ni kanno situndu fonu benu ga ɲana di gellinga du. Xanuye, sondomen golle ɲani. Xonnaxu, sondomen golle ɲani. Ŋanniye, a na ɲa Allah da, maxa ɲa Allah da, sondomen golle ɲani. Ke su gilli sondomen ɲi. Ati wal lisani, ado sefenene, wa bi amalil jawari, wa bi amalil qalbi, ti sondomen xa gollunga, golle su ga sondomen non, xomo haga giri konna, wal jawarihi, ado sufu. Donc sasa, hinu sikkiyani. Allah batte ɲana tiye. Al qalbu, sondome, wal lisanu, ado sefenene, wal jawarihu, ado sufu benu ga sella. Surtout yaaxen ŋa toro. Daga na wara kitte a do tanu. Naam. A ti wa tahqiqu shahadati an la ilaha illa Allah. A ti la ilaha illa Allah, nanti bati kamanne nta tonŋu batiye, a do tonŋu batiye ga n xawa a ga nta ti Allah, ken xaragene nan curo kan moxo komen maxa. A ti laha ruknani azimani, gombonŋu hilli wa ken ŋa. Yani Soninkan xanno ti torunto hilli. An ga na ti torunte, Soninkan xanne ɲa ni, bire lanta sikki, torunte nga. Naten xaranta sikki, torunto nga wure. Yani hay kebe konno, la ilaha illallah ranta sabatini sere su maxa ku hilli a ga nta maxa. Bire yogo wari, a wa sikki ti mani me, torunto naxati. Biru yogonu wari torunto 10. Yogonu wari karago. Biru nga nta bana moxo be. Misali ɲa ni, walillahi almasalul ala, nga tawhidu nga a ken cikki ti gombonŋu hilli. Gombonŋu filli. Kun gombonŋu ga ma suru an maxa, wo Soninkan xanno ti torunto hilli. Kun torunto ga ma suru an maxa, tawhidu nta an maxa. Tawhidu nta an maxa. A ho anani kanno. Awwalan, an tusrafa jami'u anwa'il ibada lillahi ta'ala. Allan batte, a nonen janŋuja suna ɲa. Allah bane a da kallanŋutene. Wahdahu, a bane, la sharika lahu, ho nta kappe. An na ŋari. Saniyan, hillandi, alla yusrafa shay'un min hadhihi al-ibadati li ghayri Allahi ta'ala. Ho ho ga n xawa ɲaana Allah da, an na maxa ke ɲa ho tana da Allah da. Ko hay, yogon na ti nafyun wa isbat. Na ŋari. Nafyun wa isbat, a hagada a wureya expliquer an da. Hagada wureya expliquer, hagada wureya konanda. Nafyun wa isbat, ken ni digande peɲi. Ken ni na defondanda. Nanti tawhidun ciginten ga ti torunto benu hillo ani. Xatande, a do sabatinde. Bon, kun xatande do kun sabatinde, kita gumen pagari yari tanda. A ho ana ti mani. An tusrafa jami'u anwa'il ibadati lillahi ta'ala wahdahu la sharika lahu. Batiyen cuna ɲa Allah da, isbatun be makammo. Saniyan, alla yusrafa shay'un min hadhihi al-ibadati li ghayri Allah. Ko Allah batu ho nonen maxa kini ho tana a ga nta ti Allah. Donc, nafyun, isbat. Batiye na maxa ɲa fofo da, ken ni nafyi. Bati kamannen nta, bati fo nta, tonŋu batiye ga ni, a da ga n xawa, illa Allah, isbat. Nafyun wa isbat. Naam. A ti wa ma'na zalik, a ti ken ɲa wurini sa, alla yu'ta al-makhluqu shay'an min huquqil khaliq wa khasa'isihi. Fofo maxa kini tage honŋa, fo yinne su yi, gelli tagandanan pakke, a do hinu benu a xerexerenten ga ni tiya, i maxa ɲa ho tana da. Wallati la yaqdiru alayha illa Allahu ta'ala. Fofo hora to tana da ga nta ti Allah, a maxa mundi ho tana Allah ga he. Ay la yu'badu illa Allahu ta'ala. Fo tana maxa bati a ga nta ti Allah kallamu tege ila arsin kamma. Wala yusalla li ghayrihi. A maxa salli ho tana da Allah ga he. Wala yasjudu li ghayri Allahi, a maxa sujudi fo tana da Allah ga he. Wala yunzaru, a maxa tegu. Wala yazbahu li ghayri Allahi, fo tana maxa tegungen na maxa ɲa, xurusinden na maxa ɲa, illa lillahi, a ga nta ti Allah. Wala yutawakkalu ala ghayri Allahi, tugen na maxa ɲa fo tana kamma, a ga nta ti Allah. Wala yusta'anu illa billahi, demayen na maxa mundi fo tana a ga nta ti Allah. Wala yud'a ghayruhu ta'ala, Allah tana maxa xiri, laxaru xasen na maxa ɲa katta tana ŋa, tana na maxa bati. Ila ghayri zalika min al-umur, nan daga kundi menun tana ŋa gelli fincanu ŋa, allati hiya min khasa'isi al-ilahi, ay min khasa'isi Allahi azza wa jalla. Ku benu ga ni Alla baane hi xerexerenton ŋa, tabaraka wa ta'ala, tunka be ya xeerin kanga baga, kallamuta wahdahu a baane. A ti, والعبادة التي تصرف لله تعالى وحده. A ti, Alla n batte su a ga ɲaana Alla yimme baane danŋa ni, لا تصح إلا بشرطين. Kun xa nta sirono, a ga nta ti shartunu hilli. الأول, a ho hana. الإخلاص، أي أن تكون العبادة خالصة لوجه الله تعالى. An na Alla n batte mutu, Alla yimme baane yimme a duŋen xanne maxa, a maxa ɲa tage ho taxe gadi. الثاني, fillandi, المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, nan tokki do xefarin batte. أي أن يعبد الله بما شرع. A na Alla batu ti kebe Alla ga ra sariyandi, a ga ra koyi. Faren ga ra kebe koyi gelle Alla batu moxo ŋa, a na bate ɲa ke moxo di, a maxa fo rari, a maxa fo bagadi. وطاعته فيما أمر. Annabi ɲimmen xa na batu ti fofo a ga ra ɲamariye ɲa, ken ɲaŋe ŋa nan to na dabari. وتصديقه فيما أخبر. Na tonŋundi a ga ra wo xibari ti hohoyi. وأن تكون العبادة موافقة. Alla n batten na ɲa maxa gemu foyi, مكانا, a ga ɲa dingira yi sawo, وزمانا, a ga ɲa waxati yi sawo, لما أمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alla n batten na ɲa maxa gemu foyi, faren ga do ɲamari ti kebe. An ga na ɲi sallini, sallen ŋa, a na ɲa i waxatin di, a na ɲa ɲa moxo be, faren xa ga ra ko, a na ɲa a ga mundanŋa dingiranu be noxa, a na ɲa ken dingira yi. A ti, واجتناب ما نهى عنه وزجر, nan latu bakka a ga do bakka kebe yi, nan kana yi, a ga do kanundi bakka kebe, o na lata yi, a ga do kaba bakka kebe, o na latu ke ŋa, a ga do kanundi bakka kebe xa, o na latu ke ŋa. Naam. A ti, فتوحيد الله سبحانه وتعالى. Tunka ŋa Alla baane a ga n kaxo, a ga n kalla, a senne ŋa ni bakka naxa sedo lebu su maxa a ga n kallanŋuta, بالعبادة, ti Alla n batten ŋa, والخضوع, a do maxa yanqayen ŋa, والطاعة, a do batiyen ŋa, والمحبة, a do xanuyen ŋa, هو تحقيق شهادة أن لا إله إلا الله, ken ɲa ni لا إله إلا الله tonŋuntaxu, na anti bati kamannen nta tonŋu batiya da ga n xawa ga nta ti Alla. ومتابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nan tokki do xefaren batte, kisiyo de ne maga maxa. Na tokki do xefaren batte, صلى الله عليه وسلم, kisiyo de ne maga maxa. والإذعان, a do du xaye, لما, na li fonda, أمر به, a ga ɲamarindi ti ken ŋa. ونهى عنه, a do a ga do kaba bakka kebe. والانقياد المطلق, a do nuxundun kaccen ŋaraye. له صلى الله عليه وسلم, nuxundun kaccen ŋara danŋa ni fofo a ga ra n gesu katta yi, a du matini. An da ŋari. Nuxundun kaccen ŋaraye ŋa fatamancu xenpen ŋa, ken ɲa ni والانقياد المطلق له صلى الله عليه وسلم. Nuxundun kaccen ŋaraye fatamancu yi a danŋa ni. Kacce ŋa na ɲi nuxundin di, a ga ke maxa kane, a ga na n gesu ti kara, an tara dayya. An tara dayya. Naam. A ti ken ɲa ni هو تحقيق شهادة أن محمدا رسول الله. Ken ɲa ni a tonŋuntaxu nanti, seede ŋa nanti, Muhammadu Alla xefaren ɲa ni. An du ŋa nanti Alla xefaren ɲa ni. A ga ra ŋara ho, ya na dabarni Alla n pin xali de. Naam. A ti, فمنهج أهل السنة والجماعة. Ahlu sunna wal jamaa, i daga killen ŋa sa, أنهم, i kun pay de, يعبدون الله تعالى, i wa Alla kallamunte ke, i wa batta, ولا يشركون به شيئا, i nta honne su kappa yi. ولا يسألون إلا الله, i nta ho tana ɲaagana Alla ga he, ولا يستعينون إلا بالله, i nta deme muni ho tana ya ga nta ti Alla ga he, ولا يستغيثون إلا به سبحانه, i nta laxaru xase ɲaana ti ho tana yi Alla ga he. ولا يتوكلون إلا عليه جل وعلا, i nta ragene xa nan tuge ho tana kamma ga nta ti Alla, tunka be a ga ŋuruginta a ga n xora. ولا يخافون إلا منه, i nta kanna ho tana ga nta ti Alla ga he. ويتقربون إلى الله تعالى بطاعته. I wa du tintondini Allah subhanahu wa ta'ala i ti a batiyen ŋa, i wa me hirini ken noxon di, وعبادته, ti Allah subhanahu wa ta'ala komo gan kaxu be a ga da ri kamma. وبصالح الأعمال, ti Allah mbatu, ti golli surun cuwa. قال تعالى, Allah ti, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, xa da Allah batu, a bana gan ka, xa da Allah bana gan kaxu ti batiyen ŋa, a ga maxa fofo kahu Allah subhanahu wa ta'ala yi. Naam. Ken ɲa ni, Allah ga ti, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Mamada ko, n calle, n xurusinde, n bire n din kallen cuna Allah la de, لا شريك له, kapallen manta i nta hoho kapai. وبذلك, ti ken ɲa yi, أمرت, ken ɲa marti ken ɲa, وأنا أول المسلمين, ɲa ni du xayano po hananga Allah dangani. Awa. Ken o dugute tawhid al-uluhiyya ŋa. Donc, o ga ri ro babu be di sa. Ken ni tawhidul asma wa sifat. Nan cika a ken ɲa xora kutubi. Na manti minna. Ha? Muhiyan, birandana, ŋalindindana gani. Ŋalindana, ken ɲa ni birandindana. Iyo. Isombana. An ga da honga ŋali bana bire. Soninkan kannu ɲa ni nta bana. Ya bakka me wure quoi. Ŋalindindana gani, birandindana gani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.